Nih bro, pagi udah ada rezeki nih. Mantap jiwa bro. Gabus pagi. Tuh, umpannya padahal kecil nih. Umpannya kecil aja kan. Tapi bagus, gabusnya lumayan bro. Posisi mancing di sini bro. Nggak tahu mana. Yang jelas banyak pohon-pohon. Oke, kita gas lagi mancing. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga masih ada rezeki lagi bro. Intinya di sini di daerah Lobam Bintan ya. Mungkin orang yang dulu sering kerja di sini atau apa mungkin tahu. Lobam Bintan. Yuk di mana yuk gas? Tahukah tempat ini? Ya. Kita simpan dulu bro ikannya. Ya. Kita simpan dulu ikannya. Tidak ada plastik ini. Oke. Tuh. Kita buka dulu pengainya nih bro. Buka pengainya. Iya satu. Lumayan boy. Tuh. Umpan kecil gini. Tapi gabusnya mantap jiwa. Kita gas lagi. Pokoknya kita gas terus. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi. Lepas bro. Sana bro. Ya kan, lepas kan? Mantap bro. Tarikan bro. Cus bro, tuh sana. Lepas. Oke, kita gas lagi ya. Kita tes lagi. Bro. Yuk sambar bro. Sabar kali bro. Menghadapi tempat yang sangat-sangat sulit. Gimana lagi nih ikannya nih? Ternyata posisinya ikan tuh. Posisi umpannya gini dia. Makanya tadi lepas. Kan udah mereng ini. Kita benerin dulu. Kalau kita lempar lagi broku.
Tuh. Anginnya kuat sekali. Bro, lagi bro, sambar nih. Aduh, lewat doang. Kita yang gampang aja. Ya, tuh bro, kita 2 orang tuh, satu sebelah sana, tuh orangnya tuh. Pokoknya posisi kondisi sangat teduh kali mau hujan. Tadi udah gerimis tadi. Oke. Mana sambarannya lagi nih? Lepas bro. Lepas. Sini bro. Ih, geram sekali. Aduh. Ini kan udah sampai gini bro. Aku berharap bisa yang plafon. Mana baponya ini? Bismillahirrahmanirrahim. Mana nih kan ini?